Mala'bi'na Ibu Pendeta, sisola mintu' te mai sanga palamba'na lallu pelayanan gereja. Tabe' lako mintu' te mai to umpana'ta sungkanan aluk lallu simisa-misa sulapa' pekalukan. Pendeta, pastor, imam, alim ulama. Mekatabe'na lako lo mala'bi'na te mai to dipoambe', to dipoindo', to umbendanan tau buda, lallu simisa-misa sulapa' kao'koran, pekapuangan, to parainge, samintu' te mai to dipoambe', dipoindo', dipokaka, lalanna lan te leponganna tondok, la bu'tunna dio mai salenan tondok. Mekatabe'na lako mala'bi'na to ma'parenta, mulai dio mai Madona sae lako tama te tangngana tondok. Ondong mekatabe'na kita mintu' massola nasang tu manda' tu'tun sipakatana misa' sola misa' lan te attu manda' tapemarassan massola nasang. Tae'ki' kupasalanna rinding, kupaleko'na mananga banua, mintu'naki' kupekatabe'i, sileleki' kupessimanni lako kita mintu' massola nasang. Benna lan tangnga-tangngata massola nasang, apa den to kumua, benna na tangia la palewanan, mado tang kutengkai, mayong tang kusorokki. Apa belanna inde passanan dio mai mintu' anggota KSP Balo Toraja, to kumua parampuan piki' tanda mali'ta, tanda wai matanta lako tu ambe' tu mangka mendolo lamban sulemo sisola Puang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sejahtera untuk kita semua. Mewakili segenap pengurus, pengawas, pengelola, kader, dan seluruh anggota KSP Balo Toraja menyampaikan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas meninggalnya orang tua kita yang terkasih. Dengan hormat saya sebut namanya almarhum Bapak Matius Parinding, itu yang tertulis di Balo Toraja, ya. Yang sudah mendahului kita. Sehingga melalui kesempatan ini, semua anggota KSP Balo Toraja bersama-sama dengan Indo' To Balu, anak ampo, seluruh cicit, bersama-sama mengalami duka yang dialami oleh semua rumpun keluarga. Tuhan selalu menghibur, Tuhan selalu memberkati kepada semua rumpun keluarga yang ditinggalkan oleh orang tua kita yang terkasih. KSP Balo Toraja, semasa hidupnya orang tua kita ini, semasih kuatnya orang tua kita ini pada waktu masih menjadi anggota Balo Toraja sampai akhir hayat hidupnya, selalu banyak memberikan sumbangsaran, memberikan masukan kepada Balo Toraja. Semuanya itu diucapkan terima kasih. Tuhan bersama dengan orang tua kita yang sudah mendahului kita. Semua jerih payah, semua apa yang telah disumbangkan kepada Balo Toraja, Balo Toraja menyampaikan sangat-sangat berterima kasih atas semua pengorbanan, baik secara pemikiran, baik secara material kepada Balo Toraja. Sehingga melalui kesempatan ini, KSP Balo Toraja menyampaikan terima kasih kepada orang tua kita almarhum Bapak Matius Parinding. Dalam kesempatan ini, sebagai tanda duka cita dari seluruh anggota Balo Toraja, akan menyampaikan duka cita melalui dana marinting. Tetapi kepada semua rumpun keluarga, orang tuaku, anak cucu, cicit, janganlah kita melihat dari berapa nilainya, tetapi marilah kita lihat dari kebersama-samaan semua anggota Balo Toraja sebagai tanda duka cita bahwa kita lagi kehilangan seorang anggota atau orang tua yang kita kasihi. Ko iate me'ta pissan, iatonna tana bela-belamo, oyakku lendu', biasa lendu' kuala. Ba'tu lendu' kujemput ke la maleomi ma'rapat Balo Toraja. Iatonna tana bela-belamo to, nasondao mondo'ku undeong. Jadi biasa demo te dao ma'tayan, te to matua-tua, ke la male ma'rapat, lendu' bangmo kujemput biasa. Iya, ianna sule to, kukua duka, kukua ko denmo transport mipala kubakumo, paranjo'mo mibaye. Iya. Oh, iamo to disanga tanda kasih kamalian lako te kita to matua, na misa' contoh napogau' te ambe'ta diong, ko dolomo sitiro Puang Matua, maimoko massola nasang, natontongmo situntun tua, mintu'na tu melona napogau' te to matuanta, la menjadi contoh lako kita massola nasang. Ko iate to matua iong iangku siampa ba'tu male-male sumalong tae' apa kusa'dingi makkada-makkada ba'tu singki tau. Makkada mellong bang. Iya. Jadi itu contoh yang saya timba, yang saya alami semasa hidupnya orang tua yang terkasih ini. Lan te allo la sule, pasule te to matuanta lako tampa eto'na dalam pemakaman jenazah, ko den tanda kasikalamasean Balo Toraja, ko la kiserahkan na lako indo'ku sebagai ahli waris, ko bisa male mai na tarima. Inde wa mate masa pada dia nama mambela itu, mate ko mambela to matua betul kan? Iyo. La kubasa simpanan anggota atas nama Bapak almarhum Matius Parinding sejumlah 6.257.418 rupiah. Santunan dana marinting anggota atas nama almarhum Bapak Matius Parinding sebanyak 9.336.900 rupiah. Jumlah keseluruhan 15.594.318 rupiah. Oh, iamo jumlahna to. Oh, iamo kua ko andi matatiru kumua na pada to, apa kususimo to disanga lalu misa' organisasi, iatu pagari tiro lalu disanga kumua kasanginaan ba'tu kabisaran denni susi te mai suma te. Padamo to sumanga' lako do'ku tu la tarimai ko kurus tong dong tindeyong. Tanya kamu le kakakku le. Do' tanya le. Iya. Iamo te tu tanda kasulangan, io mai mintu' anggota KSP Balo Toraya, lako indo'ku na tarimai kusorongan. Ia padamo to tu sangbuku dong bukada io mai Balo Toraya, kukua, den mani kadangku te bembinga, te lendok mata pamisakan, anta bammi mayong batang, sola tau malloina, apa mintu'na ia to tang dianggai, ko belanna ia te, kita te to tang fokus atau tang palandi, apa ko mintu'na ia to dikua, jadi mike kinuruan, jadi mike mai pati rendengan, ko masule ko kaleku. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat untuk kita semua. Kita sule lako mais sumanga'. Iya, iamoto tu ungkapan belasungkawa sekaligus penyerahan tanda dukacita lako indo. Na duka lako Bapak yang mewakili pengurus KSP Balo Toraya, kikua kurre sumanga', Puang passakkeki. Penyerahan pa'uai mata ma'penduan iamotu penyerahan pundi bolong sisola penyerahan pa'uai mata lu dio mai PWGT Dasawisma Tampang Allo secara berturut-turut, disilakan. Iya, mewakili anggota jemaat turunan majelis ya, kita mintu' ma'dioren massola nasang sepanjang ibadah penghiburan dilaksanakan, den te tanda pa'uai mata tu la kisorong, ya na potanda kumua turu'kan umpopa'di' sia umposussai tu diona pa'di' sia sussa naalami keluarga. Ya, jadi tanda kaboro' ba'tu tanda mali' kumua inang bu'dak tongan tau pakaboro' sia ungkamali' te ambe' tu na tambe kaboro' mo Puang Matua. Ya. Iya. Mewakili nia' to balu sia mintu' kan to ma'rapu anak kampong. Tae' mukilala nia' tu sia naelai lan mai te lo mai pana-pana. Iate sa'kuissan kumua iate berkat dio nasang di Puang Matua, ullendu'i te mai taunna. Kami mintu' to ma'rapu sepakat, kumua iate la kipasule lako pembangunan gereja. Sa iate gerejata sampai jemaat turunan totemo sementara membangun. Ken la den dalle'ta, la tarangan-rangan ipa. Ko bai ia mato kisorong sule. Bersemangat. Oh, tarima, Ibu. Oke. Ya, kikua io mai kombongan jemaat turunan, ya, kurre sumanga' tu diona persembahanna keluarga, la dipake umbangun tu diona banuanna Puang Matua. Massambayangkan den opa'na tontong tu Puang Matua umpassakkekomi sola nasang keluarga, landu pengkarangan sia landu rumah tangga. Ya, den opa'na Puang umpassakkekomi sola nasang, ya, pada mato kurre sumanga'. Ya, denpa penyerahan dari PWGT sisola Dasawisma Tampangallo. Apa daupa? Ya, ya, makasih, Pak, ya. Ya. La tamaki' tama onoran sara ma'penna'pa', iamotu ungkapan hati dari keluarga. Lako keluarga tu mangka disepakati, kisorong tu attu. Tabe' lako kita sola nasang. Salama' siang moraka te, makarena moraka te, kita pampatui. Bendanna mewakili kakangku to balu sia anak ampo, la umpokada kada kaboro'na lako kita, iamotu kada kurre sumanga' lako kita sola nasang, mulai tempon ka'tu penaanna te tomatuangki, urunganni te allo totemo la dinanna lan banua tang merambu. Apa jomai tae'pa kula ma'ulelean dolo, la kutambai tu kakangku to balu sia anak ampona mintu', supaya nama'joren, natiro mata ma'dandan mata to buda kumua iamo anak ampona te to masayang. Tabe' lako anakku Na inde sisolanna. Tae' nadikua anakna manna to mate, sola balinna. Sola balinna. Jadi male nasang kumumai. Tabe' tu kadere pi misa'. Yo, inde nasang kumumai tu anak sia ampo, supaya kuma'ulelean dako' miissanni kumua apa maksud dan tujuanna te Papa Ike natambaiki' narampo kada-kada kaboro' lako te mai solata lan katongkonan iate na natambaiki'. Tabe', menasang kumumai. Tidak terkecuali sola balinna. Jo bokona indo'. Joko mu bokona indo'. Ini ya, susi to. Iya. Kutolepa nadulluna te kakangku to balu, sisola anak ampona, kumua tabe'pa siulu' siambe', diparampoampakanni kada kaboro'ki lako kita sola nasang, tu sae tongkon sipopa'di' siporannu, lan kamateanna ten tomatuangki ba'tu ambe'ki, naurunganni to kurempunni mintu' te to balu sisola anak ampona totemo. Kusambungan dio mai pudukna kikua, mikatabe'kanni sia ma'kurre sumanga'kanni lako olona Bapak Ibu Pendeta sisola Bapak Ibu Majelis, bahkan mintu' jemaat turunan. Mekatabe' dukakanni sia ma'kurre sumanga'kanni. Lako indo'ki sia ambe'ki tu ditokko ambe' sia indo' lan te tondok sia saena dio mai pira-pira ba'bana lembang. Kikua dukapa mekatabe'kanni lako tomatuangki to parengnge' sia pa'puangan lan te tondok sia lu diona mai pira-pira ba'bana lembang. Kikua duka kurre sumanga' lako olona Bapak Kepala Lembang sisola aparatna, lan lili'na te tondok iate. Sia dikua kurre, kurre sumanga' lako kita, kipoindo'na, kipoambe'na, kiposiulu'na, kipokakanna sia kipoadinna tu sae tongkon untongkonni te tomatuangki. Mai susimoto tontongki' mekutana lan penaanta, kumua apara battuananna te Papa Ike narempunni te anak ampona te ambe'ki. Saba' ianna salu rara salu buku te to mate kupopa'amberan. Saba' 11 bapakku. Na iate to balu kupokaka lan rara buku. Jadi iamoto taissanni sola nasang, kurempunni te anak ampona te ambe'ki sola to balu. Belanna iate to ambe'ki tu malemo nakabe ampang to umpatamaki lino, penduan merrampian, penduan kibeine. Jadi iamoto lako kamu te anakku ba'tu siulu'ku sia ampoku. Ta'demo tu ambe' dipakaboro', apa lan sanganna Puang Matua, tae' milaka' tu rannu. Belanna denpa tu indo'mi to balu, tu la minii rampo sipakaboro' misa' na misa'. Tarangi sola nasang tu khotbahna Ibu Pendeta. Dandi' tamakarra', dandi' tamakarra'. Iamote kurempungkomu, biasa kupokada ke denni te lindo susinna te. Biasa makalidik, makalidik tu penaangku umpokadai. Belanna tang siinan-inanna, tang sitangnga'-tangnga'ki tu kami to massiulu', misa' saruran, misa' bubun. Iamo parannungku lako kamu anakku sia ampoku, muiraka misa' saruran, da'dua bubun minii bu'tu. Apa susimoto tontong komu mekaindo' lan to balu. Iamoto parannungki mintu' keluarga, khususna aku selaku adimmi indo'mi, selaku anakna na te tomatuanta. Bendanna umpokadai sangbuku ba'tu duang buku kada lako kita sola nasang, kumua umbai kaletteran utanri tu male umbawaki lako tondokna tau umpatuo barokota, apa iate lako kamu anakku sia ampoku, tontong komu sikamali' lan misa' pa'inan, iamotu lan pa'tangngaranna kakangku to balu. Kupepasanni Lako anakku Papa Marno. Muiraka tae' mutorro sola nene'na Marno? Apa iko la ditanda sebagai ambe' untuntunni te siulu'mu sia anak ampomu. Kutolepa kupokada lako kita sola nasang, matumbai kuma'ulelean susite. Belanna umba-umbani buda indo'ku, buda ambe'ku, buda siulu'ku, apa susimoto manarang na ma'ulelean lako tu tau unnala anakna, belanna iamotu penaa mamase la tatanan lako kita to massiulu'. Tabe' lako kamu anakku sia ampoku, khususna lako anakku raka ampoku lan kasallangan. Emmi sae dio indo'mi ba'tu nene'mi. Dandi ia merasa kumua umbai senga' ia tu pa'inanna. Kutolepa lako anakku Papa Marno. Iko anakku Papa Marno. Muiraka adikko lan kasiuluran. Apa iko tu lan tuntunni te mai kakammu sia anak kampongmu. Susimoto battuananna kurempunni te siulu'ku to balu sisola anak kampoki, belanna patiro matanta totemo iate batang rabuk la tanannamo tama inan tang kapa'na. Apa ko susimoto, metamba dio mai nakua uran, rambela den patallung tette' na la ma'ulelean, supaya tatandai sola nasang kumua iatu pa'inan inang parallu ia la tabangun. Ma'penduanna kikua kitolepa dio mai keluarga. Kurre sumanga' lako Ibu Pendeta, sisola Ibu Majelis, bahkan mintu' jemaat turunan, mulai matena te tomotuangki, sae lako allo totemo la dinanna tama inan tang parapa'na, tontong komi sisolangkanni lan kamatean. Kikua duka kurre sumanga' lako to ma'parenta, lako kapala lembang, sia to ma'parenta kepolisian, selama te penggauran kipogau' umbengkanni sura' isin, anna rapa' melo te penggauran kipogau'. Kikua dukapa kurre sumanga' lako tomotuangki sia pemuda-pemuda PPGT sia indo-indo PWGT sia lan disanga PKK raka ba'tu apa. tu mangkan nala kataan lan te sara' iate, kikua dio mai keluarga, kurre sumanga' tu pertolonganmi, tae' dika' kimampu umpabalai simisa'-misa' milak te kami keluarga, apa kisorong langngan Puang, na Puang mira umpaturung meloki' lan katuoanta. Sia lan kebaktian ina' kutole pa muiraka namangka napokada ibu majelis nina', iatu mai paduan suara nina' tae'mo kusa'bu' misa-misai, kikua dio mai keluarga, kurre sumanga' tu sumbangan lagummi, tu sangat menggugah hati nurani kami. Anna lan wattu iate kuparampo melalui aku kikua kurre sumanga' to tu sumbangan lagummi. Kikua dukapa kurre sumanga' lako kita sola nasang, tu sae tongkon ma'kaburu' totemo, kumua iatu katongkonanta lan pa'kaburusan susite, kikua kurre, kurre sumanga', anna tasule dako', na den tu senga' lan pa'inanta kikua patorroi tu kadakena, anna mibawai tu melona. Kurang lebihnya, la den kadakena, kikua patorro meloi lan tarampak tongkonan iate, anna kami mira to balu sisola anak kampona umputu'i sare dodoki. Kikuapa lako kita sola nasang, kurre sumanga' tu katongkonanta tempo jomai sia allo totemo lan pa'kaburusanna te tongkon. Kurre sumanga'. Iya, iamoto tu ungkapan hati, ba'tu kada kaboro' lu dio mai keluarga, na lako ambe' kikua kurre sumanga'. Natama kita onnoran mapellima, iamotu penutup. Na dio mai aku selama umpandu te acara, buda tang kapalambiran, buda katangmaupuran, kukua pagarri'na, na Puang mora tontong passakkeki sola nasang. Pada moto, kurre sumanga', salama' tangallo lako kita sola nasang. Ya, oke. Iatu PKK ke denni joren na matira-tira. Malilli-lilli mo damai. PKK, matira komi. Patengka leteng. Bisa duka muane. Muane itu bagian dari PKK. Bukan hanya perempuan dibilang PKK. Istirahat dulu, nanti kita lanjut kalau aduh, langsung ke petani. Oke. Oke, Bang. Satu, dua. Lagi. Satu, dua, tiga. Iya, dan kumande. Iya, na bisa rampo mendete supaya matira-tira sidi.